Ҫуллахи каникула пӗтӗмлетме вӑхӑт. Кӑҫал Чӑваш Енри хулаҫум лагерӗсенче 16 000 ача каннӑ. Пӗтӗмпе вара республикӑра вӗсен канӑвне 378 организаци йӗркеленӗ. Вӗсенче каннипе пӗрлех уссине те нумай кураҫҫӗ шӑпӑрлансем. Чӑваш Енри кадет корпусӗнче вӗренекенсем ҫак кунсенче канаҫҫӗ те, сывлӑхне те ҫирӗплетеҫҫӗ, ӑс та пухаҫҫӗ. Ренова ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнипе Крым ҫурутравӗнче вӗсем халӗ. Евпатори хулинче чӑваш ачисем Пермь тӑрӑхӗнчи 450 кадетпа пӗрле. Чӑвашсен 198 ачаран тӑракан ушкӑна 16 вӗрентекенпе 2 тухтӑр тимлет. Пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа ҫиччӗмӗш классенче пӗлӳ пухакансен кун йӗркипе Александр Чумаков вӗрентекен паллаштарать. Пирӗн кадетсем ҫиччӗ ҫулпа вӑранаҫҫӗ, 30 минут хушши зарядка тӑваҫҫӗ, тинӗсе шыва кӗме каяҫҫӗ, апатланаҫҫӗ. Вара пирӗн тӑххӑр ҫур утренний развод пулать. Ҫав разводра кашни кун итог тӑватпӑр. Кашни взводра кам кун хушшинчен ыттисемпе танлаштарсан уйрӑмлӑх хӑйне лайӑхрах тытнӑ, вӗсене тутлӑ парнесем параҫҫӗ. Каллех каятпӑр эпир тинӗс хӗрне. Кам шыва кӗнӗ чухне эпир тӑватӑ смена пайланатпӑр, икшер ҫын кӗретпӗр ӗнтӗ. Вара виҫӗ смени тӑрса пулать ҫыран хӗрринче. Вӗсем кам вылять, кам уроксем тӑваҫҫӗ, занятисем ирттереҫҫӗ, ҫав тинӗс хӗрринчех каллех апатланаҫҫӗ. Тихий час иртет хушши, тихий час хыҫҫӑн эпир каятпӑр тинӗс хӗррине. Мӗн улттӑчченех ҫанта пулать. Ҫавӑн пек малла вӑйӑсем пулаҫҫӗ, репетицисем, тӗслӗ вӑйӑсем пулаҫҫӗ. Карин улттӑ ҫурӑпа пирӗн вечерняя пробежка тетпӗр. То есть ҫур сехет хушши каллех лагерь тавра ҫав пӗтӗмпе пӗр 800 ача кадет чупаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн душ, ужин, вара каҫхи саккӑрпа пуҫласа вуннӑччен пирӗн клубра культура массӑллӑ мероприятисем.